El Centro de Entrenamiento Bíblico Avivadores inicia su curso Preparación de Bosquejos de Predicación, impartido por el pastor Carlos Navas. Aprenderás cómo preparar un bosquejo, conocer qué tipos de mensajes hay, la clave de un buen comunicador, ventajas del bosquejo en la predicación, estudio e interpretación del texto bíblico. Inicio en semana, lunes 28 de mayo y en sábado el 26 de mayo. Duración del curso 5 semanas. Mayor información al 2229-6041 o escríbenos a info@cebavivadores.com.